Чурапчулугар кыгына атары итинен силовой экстример Джон Кюрия ытылына салгы беге улуста корреспондент сюжетигер көрүн. Чурапчын элигер ужор эрджин түмсүйтетер ер силовой экстрим күрага быйыл бехес түгүлүн бер тыңахнахты кытылына. Кыгына тары брахнигин черчитинен ытылар күрак улук доктор сеңерилерин ылан сылынаы Джон Сергей Кюдер терехине болар. Массына соғу да бар, тонны күхіс кейлелек деп өкіндік беремеға. Сүйіс оң кейлелек беремінені көтіған кем төхер ағы жетін. Көтіктілер олаттар, онына хүдді ғырақан ұлықан көліхені беремеға қасты әргетелерін қаяты бұд. Үйтті бұд, онына бланка через 16-та кейлелек кейдені бұрағынан. Күрәкқа барыта алты әрберді күттіңілі. Үсті өмәкқа бастың көрдірілі Платон Василев, Опсай түмікке мұңтур қайылағынан тағыста, онына болтымақ ғыныттан 15 тыңчы сылқовай сумалақ сертификат қағайынынан болы. Бұл ренік кішместі ол бұды. Онына бойыл бастыместі болық тақпын демен. Бұл антыр ол бұды. Оны ғыл бұйыт істім. Бұл рен тұққа қолабырамын тәм Онна эти балаганы дүнө таз бирга андеңге мөлтөбүлү. Онтон 2 сместени Николай Рожин, 3 сместени Евгений Сидоровлары сетистилер онна булмагынуттан хетте онна үстүнчалык сертификатынан наградаландылар. Айтилина Семенова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидение, Чурапчы.